ពិភពលោកនិងប្រទេសកម្ពុជាខ្ញុំឃើញរបបនយោបាយថ្មីរបស់ពិភពលោកបាទចាប់ផ្ដើមតតាំងគ្នាបង្កើតនៅចរន្ត2បងប្អូនណាហើយខ្ញុំមើលឃើញអញ្ចេះបងប្អូនណាអ្វីដែលខ្ញុំមើលឃើញគឺសង្គ្រាមរវាងរុស្ស៊ីនិងអ៊ុយក្រែនមិនមែនជាសង្គ្រាមរុស្ស៊ីនិងអ៊ុយក្រែនទេគឺសង្គ្រាមរវាងប្លុកសេរីនិងប្លុកកុម្មុយនីសបាទហើយបងប្អូនសួរថាតើសង្គ្រាមនឹងចប់ដែរឬទេអត់ចប់ទេបងប្អូនណាយ៉ារំហ៊ានទុតិយថាអត់ចប់ទេសង្គ្រាមនេះអូសបន្លាយយូរអង្វែងតទៅមុខទៀតបាទគឺมันបញ្ចប់ទេលុះត្រាតែរបបពីរនឹងមួយណាដួលរលំអានឹងបានសង្គ្រាមនឹងចប់ឥឡូវយើងមកមើលអញ្ចេះបងប្អូនណាហេតុផលអីបានមិនចប់បើសិនជាបណ្ដោយឲ្យរុស្ស៊ីយកអ៊ុយក្រែនទៅគ្រប់គ្រងទាំងស្រុងមានន័យថាម៉េចមានន័យថារុស្ស៊ីនឹងពង្រីកឥទ្ធិពលខ្លួនឯងតទៅទៀតអត់យកត្រឹមអ៊ុយក្រែនទេនឹងយកប្រទេសដោយការពីបងប្អូនចាំនេះការពីសហភាពសូវៀតអញ្ចឹងរុស្ស៊ីនឹងពង្រីកតទៅទៀតពង្រីកប្រទេសយកអ៊ុយក្រែនបានមកកាន់កាប់ហើយនឹងយកប្រទេសជុំវិញអ៊ុយក្រែនតទៅទៀតអានឹងបើសិនជារុស្ស៊ីឈ្នះពួកអឺរ៉ុបអនុញ្ញាតបណ្ដោយឲ្យរុស្ស៊ីឈ្នះបាទគឺបណ្ដោយឲ្យរុស្ស៊ីឈ្នះបានន័យថាម៉េចបានថាឈប់ផ្ដល់អាវុធឈប់អីទៅណាអញ្ចឹងរុស្ស៊ីឈ្នះហើយឥឡូវយើងនិយាយថាបើរុស្ស៊ីចាញ់បារុស៊ីចាញ់គឺរបបផ្ដាច់ការទាំងអស់នឹងដួលរលំហើយអត់មាននៅទេបាទគឺតារុស៊ីដួលចាញ់ហើយប្រទេសរុស៊ីក៏បដូររបបនយោបាយទៅជាសេរីដែរលែងកុម្មុយនីសហើយបាទប្រហែលជាមានមេដឹកនាំថ្មីគេនឹងបើសិនជារុស៊ីចាញ់ណារុស៊ីចាញ់មានន័យថាតើតើមានផ្ទៃក្នុងនៅក្នុងប្រទេសរុស្ស៊ីនឹងឡើងកាន់អំណាចថ្មីធ្វើរដ្ឋប្រហារទម្លាក់ពូទីនចោលឬមួយក៏មានបញ្ហាកលយុទ្ធនៅក្នុងប្រទេសរុស្ស៊ីអាហ្នឹងខ្ញុំហេតុផលទីមួយហេតុទីពីរបើសិនជារុស្ស៊ីចាញ់ដោយសង្គ្រាមណាច្បាស់មិនចង់គឺអាវុធប៉ារ៉ាវ៉ាណូនឹងផ្ទុះឡើងហើយបាទប្រហែលជាផ្ទុះឡើងហើយផ្ទុះឡើងមិនមែនផ្ទុះតែរុស្ស៊ីទេកាលណារុស្ស៊ីហ៊ានបាញ់ពិភពលោកគេនឹងបាញ់តវិញហើយអញ្ចឹងវាគ្រោះថ្នាក់អាហ្នឹងជាមួយមើលឃើញថាវាពិបាកនឹងទៅហ่ะពិបាកទៅផ្លូវហ្នឹងបើថាផ្លូវទៅផ្លូវហ្នឹងគឺខ្ទេចទាំងអស់ហ្នឹងបងប្អូនពិចារណាទៅណារោរខ្លះគ្រាន់ណាវិទ្យុសកម្មគ្រាន់តែជាតិពលហ្នឹងងាប់អស់បាត់ទៅហើយមនុស្សបាទហ្នឹងបើអាហ្នឹងវិចារណហ្នឹងថាដូចជាមិនងាយទៅហ្នឹងងាយយ៉ាត់ពីរមើលណាឥឡូវខ្ញុំមានតែទីអ្វីដែលសំខាន់ខ្ញុំជឿជាក់ថាសង្គ្រាមតិចសង្គ្រាមសេដ្ឋកិច្ចអាហ្នឹងបានធ្វើឲ្យប្រទេសនេះដួលដោយដោយបាំងបះផ្ងាលេងងើបមុខរួចបណ្ដោយអាហ្នឹងឥឡូវនេះខ្ញុំជឿជាក់ថាទៅខ្លួនហ្នឹងបើអាវុធបលាយលោកប្រហែលជាមិនទេតែបើសង្គ្រាមបាញ់ដូចរាប់ថ្ងៃនេះរហូតតទៅនឹងមានតទៅទៀតអត់ចប់ទេយើងឃើញថាកូរ៉េខាងជើងគេនឹងផ្ដល់នៅអាវុធគ្រាប់ទៅឲ្យរុស្ស៊ីប្រទេសរុស្ស៊ីផលិតបានមួយឆ្នាំតែមួយលានគ្រាប់ឯងអញ្ចឹងទឹករុស្ស៊ីត្រូវការគ្រាប់ច្រើនណាស់បើរុស្ស៊ីបាញ់មកប្រហែលខែនឹងអស់ឡើយប្រហែលចេះតិចលានគ្រាប់ឯនោះបាទអញ្ចឹងរុស្ស៊ីត្រូវការគ្រាប់ទៀតអញ្ចឹងត្រូវតែទំនាក់ទំនងជាមួយនឹងកូរ៉េខាងជើងដើម្បីដល់តើចិនអាចទេចិនអាចផ្ដល់ខ្ញុំថាចិនអាចផ្ដល់ទៅអនាគតចិននឹងអាចផ្ដល់អាវុធប៉ុន្តែចិនចាំមើលកូរ៉េខាងជើងសិនបាទឲ្យកូរ៉េខាងជើងធ្វើសិនព្រោះចិននៅចាំមើលក្រោយចិនឆ្លាតបងប្អូនណាចិនឆ្លាតចាំក្រោយគេមើលថាអ្វីដែលចិនអាចសង្ឃឹមថាជោគជ័យគឺចិនរុញតែម្ដងឥឡូវខ្ញុំមើលអញ្ចេះចរន្តចិនណាយើងកុំរឿងសង្គ្រាមហ្នឹងយើងទុកម្ល៉េះឥឡូវយើងនិយាយពីចរន្តចិនចរន្តចិនឥឡូវនេះគឺចិននឹងឲ្យប្រទេសដែលកសិកម្មទាំងអស់ចូលជាមួយចិនចិននឹងទទួលទិញកសិកម្មពីប្រទេសទាំងអស់នឹងជួយអភិវឌ្ឍដូចនៅកម្ពុជាអញ្ចឹងដូចនៅប្រទេសថៃអញ្ចឹងណាចិននឹងជំរុញឲ្យវិស័យកសិកម្មហ្នឹងកាន់តែខ្លាំងក្លានៅប្រទេសដែលប្រកបអាចដាំកសិកម្មហ្នឹងបាទមូលហេតុអីកាលណាសង្គ្រាមរវាងអ៊ុយក្រែននិងរុស្ស៊ីអូសបន្លាយកាន់តែច្រើនប្រទេសជាច្រើននឹងជួបវិបត្តិ
ọt à hà nâng ở chân bằng chân lát chân chắc vô bà tên ná đéo bà có cạc xì cầm lâu lâu dương mươi khơi thà rương mua là hết ấy bàn thà rương đi cắt đi ấy chân lý sâu khoa lại chân đừng bọc bằng à chìm đừng cháu và cầm hôn đừng cháu đừng chắc mà vô cạc xì cầm bình bà đôi xa đôi khi nhầm dây chân ta sẵn kìm nâng ô bằng lái căn tài dũ cư bị phục lộ nâng chụp bị bắt nâng cả đạch à hà ọt à hà đôi chìa phim à phrinh đôi chìa buộc và tê Rossi hay nâng Ukraine cứ chịu bật tích đem phải lật sâu rồi lấy cho ra ơn chương kỳ nó lưu bị phục lộ chân bị phục lộ trâu cà nâng chờ nè bà chân cả nà sẵn kìm nâng co ca lăng là hốt xua tha và tê Ukraine ai đâm tùm ông năm tầng ông thằng bán ấy ở thì bà chân ở bàn ai cột cùng tàu cao vật tế Rossi có bị bạn nâng cột cùng tàu cao vật tế chân hơi khi nhóm kết tha bị bắt ở Hà ní miền cho nó vật tế ở đây ở ai đâm bán bà đôi nó phim bệnh nữ rộp nâu ấy chân bà miền đâm bán mùi chùm nuôn có bị bạn chân hai bán chỉ chân rốt vị thi sắc nông ca đọc đô tùm nính đòi chân chỉ niệm phần lật nơi xong và rẽ pra pra hai chân từ tua tính nơi xong và rẽ nơi cả sĩ cầm bì bà tê xinh xinh chân hai bán chỉ chân bán kịch mà hết chân ta bỏ chân cư chân ta xua thật ta chân ai chục chế bà à lâu dừng mưa khơi thang nơi bà tê cầm bà chỉ nó có thể Campuchia chân nâng mọc bùng rừng vị sai cả sĩ cắm chân nâng mọc tinh đầy Campuchia đầm bay phương cả sĩ cắm hỏi xua tha và chia bọt chục chơi ấy ở thì nhưng thả chục chơi thì chân nâng một dốt tinh đầy vì có thể Campuchia ở bà hỏi chân nâng thua sai rồi biết đôi vì sao mày mày có hòm chẳng sao mày bột bột cứ đây còn là vì khóc vì môn thà vừa từ ở bọc bột bột chỉ nhẹ cực cồn tại ở lâu đi ở thì chân nâng mà tinh đây vì nó vô tinh đây sọc mai vì cả sĩ co vì nhẹ na bằng đồng bay chân vô mà vừa đợi cồn ấy chân mà vừa cồn ấy chân nâng ôi cam mà có rồi bỏ dưỡng vừa chỉ khi nhông kế đồng bay bầm ra vừa sai trong ca năng vịnh bà cứ không ai dưỡng được thưa ở cái ca nâng mình ở chân nâng mò thưa tất cả hơi đồng bay non sâu con nó từ lúc nơi ôi và tiết đầy khoác hạt anh có tao viên chẳng bóng vốn anh có tao và tiết cầm ở và tiết bị phục lộn đi vì chua bị bắt rồi cả nào dùng kriêm cao lớn vì bắt ở đá hát nâng cao lớn này bà chân và tiết nà để cây cro và tiết nà để về tình yêu nó cứ căn tờ về tình yêu căn tờ ở đá hát slap chia bằng tòa anh ấy dừng mưu khơi chậm lệnh này bà chúng khi chúng ta được biết được nói bài này từng thay từng bật tê hay ở lâu Việt Nam thì sung đọt luôn này thôi cái đọt luôn chân nhỉ bà chúng khi chúng ta Việt Nam cái chả cái đăng tức chân chân tròn nè đời xa chân chít chân nâng chân chít Việt Nam đấy cứ vui sạc từ môi để bỏ cổ đấy vui sạc từ môi chân cái đăng chả rắc vào chân chân cái sung đọt luôn cái ở chỗ luôn tí và cái thưa cả sĩ cam đấy cái sọc chân phải chun từ lụa nâu bật tê sợi dây đời khôn ấy đời cái xong cắt chân để chân trong vô và tên thằng ớt đồng bây thơ chìa cả lấy để chân phải lất nơi cả sĩ cắm đồng bây chân nóm chân từ lụa ôi rô xì lụa ôi và tên để chìa xong bọn là mất rồi bỏ chân và tên cây cò thằng ớt nắng hai chân phát đô một vinh nâu xong phải đẹp phải lất nè trong bàn crop nè trong bàn rồi bỏ bác với chân ảnh phải lất hay chân phải lất lươn điện chân thơ lươn bò lươn lươn mạ công phố lươn và lươn hai chọn cho bạn đăng này và lươn mong bộ quân á vật em thả vật mình thả thơ khăn lấy thôi cứ chân thơ lươn á bà lươn sang xong mang mà khai bị khai nóng lãng tiết mò là bà mang chọn á bà đây thì phục lộn lại thơ tập bàn bàn thơ hỏi ở đăng á bà giá đó nâu số 4 là giật ở lông bạc ngọt bà đăng bà chờ rõ nâng cần chẳng khi thả mai có hôm tí bì đừng vơ mò bà tê cảm chia tiết này bà cơ rõi bì dừng mơ khơi thả chờ rõ bài nâng cứ Amrit cái lên khóa này cái nhóm chưa chạy tha cái nâng prao vị thi sát này dụ bài bài mây tiết với cái chùm rôn oi và tê na để mình sẽ đọc bằng quốc mình đưa cái nâng rôn oi và tê nâng căn tàu về tình yêu căn tè ở đằng khuôn dây cho mọi đằng khuôn mà đo tha ở phụ lộ rô chiết ta
đất nước đại ca nó việt tàu dạng mạch bà cứ ghi nâng oi và tiền score rồi chết nấu bài nực bà hơi và tiền na để mò tam kế cứ kì mò tam kế anh ta quật nội dụ ở nơi bị phục lộ cứ mình tiền tuột thì bỏ vốn cho dừng từng học ni cô tại prong phải giặt hơi và tiền cam chi có miền ca chui chập chỉ tràn dầm đoan mà hơi đời xa ca đất nước bài cùng mình đi bài đại ca ní khơi gặp và tiền dừng cùng tháo mau pi mau pi ẩm rách ban và tây dương miền sừng kia mau pi nẹn đi về mình men mau pi nẹn hà thì vì mau pi dương vì mau pi mê đặc non dương ắt cầm nát là nguồn khâu luôn anh thì nếu bái thì che bọt bái thì tàu rốt ở vây đây ở đi chầm ra và tây kì kì mình men thưa nếu bái bài là nguồn khâu cặp mục ắt và giỏi mà kì mình chẳng thì dương khơi ra và tây kì ở đây chuyên lương được ắt cứ kì miền cả bọt bái nó dương mới chập bón nè chấp bón để chia mà hàm nai tì môn để chia sự trâu su pui cho bà hàm rít à lâu nick chấp bón cái chấp yộc nâu mất cho bà hàm rít đồng bay dịch đây sập oi bị chia bọt kì mà oi bắt tay chia kì chẳng đôi bắt tay Việt Nam chẳng bắt tay Việt Nam cứ chia sự trâu su pui cho bà hàm rít nè cứ bắt tay đôi xa kì mơ khơi tha chờ ron để vô bài bài đại ca để đặt non đời chân nó cứ mình ai từ một rồi tệ để biệp chân biệp rồi si nó cứ thưa ao bị chia vào đất căn tại là hiểm là hàm về tận địa và tệ kịp tuần sau thì nhớ Việt Nam đời tha đặt non bài đại ca của mình đi và tệ cro trên kia là hàm là hốt đỏ lâu đi cứ Việt Nam bàn ngược một lần lần tất chắc tất chóng bà thưa ao và tệ kia miền chia vào đất kia sập bài định gì bà chân bờ dương mơ cầm bị chia dương mạch cứ mình chào thì anh ấy vô bài chân có rê chân nên cứ nâu tàu miền bà chân bây giờ bắt nâu tàu bắn to về tình yêu chân bạn là khiêm tha ở bóng ổn tiền ở khía trâu tài rung khía bị chà nà ở miền tên được nông ca phải chung được ngay tìm ở phải pin ấy dừng trâu tài tàu thưa ở vây để dừng ai thưa ban dừng thưa ở phi sự mặt tập hiệp dừng thưa ở phi chất đầm bay ở anh ra chiết kì ở Campuchia nâng đặc non tam phải chia thành tay, búa đặc non tam bài đại ca nó cứ hôn sen chỉ nhận sầm rải tì mình men phải chia bờ rót khmai chỉ nhận sầm rải tì chân dương trâu pháp an trạch chia tha phải chia bờ rót khmai cứ trâu ca rồi bỏ phải chia thành tay sẽ lấy bộ hụp bạc bà cứ đòi miền kịch phong phiên thì công phải đi bà bờ dương mình từng ở kia mình không phân phai tì á về thì cam phải chia dương đừng thiệt từ rồi đau bà đôi khmai có hòm ăn khó tì anh nào quật tâu thư cả sĩ cam đâu phải tì luôn anh tại phải chia bờ rót luôn anh ở miền ai hộp thì vô tranh mà ở bạn đồng bay đô tàu nâng ở vốt đô tàu nâng lọc bọc và sinh sinh đồng bay bóng pinh đồng rau ca đồng bọc bộ đất mê đất nòm nâng cư và chia bọn cho bạc chuyện đạch bài rồi hơi nâng thuốc trong kia được không tức đây luôn anh à nào có tàu rất cho sọc nâng kia đừng phải chôn nâu nẹ chùm niên bọc kia của chân miên mình xa nạ để trời chỉnh chậm bà chân những đứng ấy nó một con liên nẹ chiến hơi mình nó chắc sân tài chiên bẹt cả đa là ấy bà chứ không biết tịch mình tên bà đời xa ấy đời xa chân miên côn tầm mũi khá ọt côn điện chứng à cha ron nó vì thư ở chân căn tại cắt bằng thòi mình nước hơi mình nước chắc căn tại trớn chân chân trâu ca vô là tập hồ bì không ai dương bì bật tên là nó đồng bây tờ chân châm và chưa chân mùi chân mùi chậm này để chắc chắn hơi đừng lụt tờ oi bật tên là đây là trâu ca tầm nình nè trâu ca hà hộp chọc này chân anh nó nhom chui chạy tha lọc bay này vô bài chân nó cứ đầu bay mà hay chạy ta ở trên tập crop crop bị phô lô luôn ai đi vận tài chụp chạy mình chụp chạy anh đang chạm mưa to từ một tiết bằng một chụp chết ta sừng kềm rossi nâng ukraine ốc còn lại đòi về ná hơi ta sừng kềm nâng nhẹ na ai chứ nè bà anh đang chạm tam đan từ ngọc khnì bà zoom ngọc cuốn zoom clip liền.